E full team zournalis, full team PMSD. Se enn plezir akey zot tou a not konferans de pres de se matin. Li a plizier vole e mo ti a kontan pran an primer mo rankont extrememan interesant avek le minis zafer etranzer indien. Apre, mo pou koz nou webinar sur lintelizans artifisiel ki nou fek fer set semenn-si, non? Donk, le proze de refer ankor. Apre, biensir, mo vinn sur laktialite de la semenn, setadir le post de speaker, e apre, zot pou ena tou lwazir pou poze de kestion. Donk, sete enn oner pou mwa de rankontre le minis Jaishankar, e mo bizin dir ki mo'nn sezi lokazion, pandan se 45, 50 minit ki mo'nn zwenn li la, pou parl de de soz d'enn gran intere pou le Morisien. E sela konsern lafournitir e le pri de medikaman. Nou tou kone ki Lenn se enn bann gran, gran pei prodikter de medikaman e de vaksin osi, me de medikaman an zeneral de gran kalite. Enn bann pei, enn sours mondial de prodiksion de medikaman. E se pou sa rezon la ki mo'nn pran avek li lefe ki mwa mo konsidere ki medikaman a Moris, ki boukou inporte de Lenn dayer, li boukou tro ser, bann intermedier pe fer bann siper profi lor ledo bann konsomater e bizin fer kiksoz. E tre zantiman e tre intelizaman, li'nn dir mwa, li'nn explik mwa lametod indienn, setadir ki enn konpagni deta ki apel HLL Life Care. Zot kapav chek li lor internet. Se sa konpagni deta la ki aste medikaman pou le sekter piblik, setadir le sekter etatik an Inn. Li asir li ki ena bann medikaman de ot kalite. E li dir mwa ki sa konpagni deta la kapav fourni direkteman Moris si bizin. Savedir lerla Moris pa pou bizin, e li fer li deza pou dot pei. Lapli pou bizin pas par X, Y, Z, chek kalite, chek patati patata. Epi, biensir, ena bann exazerasion lor markup, lor pri a linportasion mem. Donk, nou kapav pas direkteman par lakonpagni HLL Life Care, si le gouvernman di zour le swet. E segonn soz, li'nn explik mwa ankor enn kou, ankor, lefe ki an Inn, ena bann farmasi deta. Konpran mwa bien. Ena bann farmasi deta. Sa bann farmasi deta la, se bann kor paraetatik, e zot rol, se kas pri medikaman, medikaman de kalite, donn sa le gran piblik indien, ena de milie de se farmasi la an Inn. Bann farmasi la port le nom PMBJP, enn long nom, me abrevie a PMBJP. E sa bann farmasi la, donk, pou mwa, se sere enn model serye a etidie avek, biensir, le konkour konple e abitiel di gouvernman indien. Donk, seki mo pran isi langazman, se ki enn prosin gouvernman kot ena PMSD, labes sibstansiel de pri de medikaman de kalite sera enn de mo priorite. Sa langazman ki mo pe pran avek lapopilasion. E osi, mo'nn koz li, mo'nn felisit Lenn pou seki Serum Institute pe fer, setadir distribie de milion de vaksin anti-malaria an Afrik. E an se fezan, donk, mo dir kifer pa inklir Moris dan lasenn de distribision, ti pou extraordiner pou Moris, mem senn de prodiksion, Moris ti pou gagn lexperyans, e sirtou Moris ti pou gagn enn avantaz emosionel, sirtou le kontinan afrikin, parski ti pe partisip dan enn tre, tre bon inisiativ. Vwala me de prinsipo size de diskision avek le minis de Zafer Etranzer an Inn. Set semenn-si osi, rapidman, nou finn gagn lokazion dan le PMSD a fer enn lot nouvote, setadir nou fer enn webinar, sa kou la, dernie fwa, nou fer enn konferans sur lintelizans artifisiel e la dizitalizasion. E sa kou la, nou fer sa. Sa kou la, nou fer enn webinar, ankor, set fwa si, sur sink aplikasion AI, intelizans artifisiel ki nou fer. Y ave de santenn de personn ki finn anrezistre, ki finn ekoute, E sete pou mwa enn gran premier e nou finn gagn tre, tre bon feedback desi. Prosin webinar, ki, webinar, se enn zanr de seminar, me sur le net. E prosin webinar ki nou pou fer konsern ledikasion. E la, nou pou invit de santenn, pourkwa mem pa de milie dedikater morisien a nou rezwenn pou enn webinar, nou pou anonse apepre dan 2 semenn, deki nou pare, sur ledikasion a distans. Ledikasion a distans, ki enn gran problem, ek tou bann lapli, etsetera, etsetera. An partikilie, bann exper o sein di PMSD, parski nou ena bann exper o sein di PMSD, pou parl lor kat platform, platform Padlet, platform Miscall, Miscall Online School, sorry, trwa platform, e Pronote, ki enn platform version fransez, ki dayer deza pe servi a Lekol di Nor. Donk, Lekol di Nor pe fer sa, le sekter piblik, li bien an retar, e sa, se o detriman dezanfan, e la, nou pou anvi al direkteman la, kouma enn parti politik, ver ledikater. Pou nou, biensir, ledikater, se enn zafer extraordiner, parski enn kontak ar de milie de personn sak semenn. Mintnan, mo vinn sur laktialite de la semenn, konsern le post de Speaker. Lopozision, Parti Travayis, MMM, finn fer di sinema de move gou. Di sinema de move gou. Dan linik bi, linik bi, pa bizin anbet nou ladan, si pa zot soke, pa bizin fer, pa vre. Pa vre. Sorry, hein? Pa vre. Dan linik bi, anpes enn feel good factor o sein de Lasanble Nasional. Se linik bi. Parski zot kone zot, zot konn repitasion PMSD, zot kone kan PMSD pran laprezidans de Lasanble Nasional, nou pou fer tou le posib pou ki nou elarzi lespas demokratik, pou nou respekte tou, ke se swa le gouvernman e lopozision, e nou pou fer de sort, biensir, ki nou tourn enn nouvel paz pou lademokrasi parlmanter a Lil Moris. Se sa lokazion ki finn ofer PMSD. Se pou sela ki PMSD inn aksepte sa pos la. Nou pa aksepte sa pos la pou nou gagn zoure. Nou pa aksepte sa pos la pou nou, on dire pou roul enn loto ki pa ti ena lakaz. Non. Ena loto lakaz. Se pou donn enn vitrinn exsepsionel o Parti Morisien, an prenan kelkin de se ran, ki dayer finn sispann so bann aktivite o sein di parti, me kelkin de se ran o post, katriem post de Leta, katriem post de Leta, pou donn enn sans a set personn de montre lavizion e laplikasion de prinsip di PMSD o sein de lemisik. Zame dan listwar pa finn gagn enn Speaker PMSD. Pa finn gagne. Zame. Deputy Speaker, mo rapel enn sel. Donk, azordi, nou avon set okazion la. E linik bi di MMM e di Parti Travayis, se sey fer de sort ki kraz sa feel good factor la, se tou. Malerezman, zot pe fer sa, hein, o depan de lademokrasi e de lord konstitisionel. Se sa ki tris. Ki ou anvi fer enn zafer, ok, me ou fer li atraver dezord, azir kouma enn tcholo, azir kouma enn tcholo, dezord, vwayou, sa kalite dimoun la ki anvi amenn lepei demin, zame popilasion pa pou aksepte met bann vwayou koumsa dan le gouvernman. E mo dir zot, nou bien sirpri nou. Parski nou panse ki pandan 4 an edmi, tou sa dezord finn gagn dan Lasanble Nasional la, mwa mem kouma enn problem mo'nn gagne. Kan Misie Phokeer inn retir li, in the whatever circumstances, li finn sorti. Be nou ti pe panse, tou dimoun tap lame, papa kontan. Anou donn enn sans demokrasi opere dan nou pei. Anou donn enn sans li marse dan nou pei. Me non, nou finn gagn la pir ki kan Phokeer ti la. Pir ki kan Phokeer ti la. E se sa, parski zot zalou, mo trouv zalouzi lor figir Bérenger ek so tifi. Se enn laont, mo trouv zalouzi lor so figir. E mo trouv enn lider lopozision. Mwa, mo finn lider lopozision sis bann ane. Zame mo finn permet MMM fer sa kalite dezord la. Zame mo permet zot fer sa kalite dezord la. E pa enn pa'nn gagne. Zame pa'nn gagn sa kalite dezord la. Okontrer, kan mo finn la, mo touzour dir pena walkout, pena dezord, al trankil. Pa toultan li marse, me sete mo mo dord ki mo ti donn tou dimoun. E azordi nou trouve, mo sagrin pou Arvin Boolell. Eski sa ena ki lider lopozision? Mo pa anvi mesan Arvin Boolell. Kwaki li osi, li finn fer inpe ankouyonad. Mo pa anvi. Se tris de vwar enn lider lopozision, mo les zot met adiktif la zot mem. Se tris. Si ou pa kapav, la, omwin kelke zane de sela, kan Bérenger ti insilte li, ou rapel? Ti insilte li dan enn konferans de pres, mo ti akote Bérenger. Li gagn desans, loner, demisione, li dir, "Mo pa pou reste, parski mo pa pou pran lord, mwa." Me azordi, ki pe arive? Se konpletman efase. Alor, mo pa pou rant dan plis de detay ki sa. E mintnan, zot pran avi lor konstitision, kisannla donn zot avi? Mo krwar se Joanna Bérenger ki donn zot avi lor ki lord konstitisionel ete. Me ou pa kapav fer sa. Si enn Lasanble Nasional, li pe opere, li pe opere avek lafors State Law Office, avek lafors lexperyans ki li ena limem. E li pe opere osi avek tou so konesans de seki finn pase dan listwar. Mo pa le rant dan sa deba si pa prosedir finn aksepte ou pa. Parski se enn fos deba, se enn deba kree pou tourn latansion dimoun andeor. Mo dir zot sinpleman ki dan Lasanble Nasional, le gouvernman, lor 69 depite, parski enn inn demisione, n'est-ce pas? Lor 69 depite, 43 depite gouvernman. 43. 23 depite selman Parti Travayis, MMM. Pa ti kapav, pena okenn problem. Toultan tou inn fer avek lamazorite vouli. Zot, zot ankor finn gagn bann vis de prosedir. Avek tou, mo trouv bann Prayag, et cetera, Misie Prayag avek Misie Pierrot finn demanti zot. Me si ou pe aspire a et enn zour enn Premie Minis, a et enn Deputy Prime Minister, ou panse ena enn vis de prosedir, ki ou fer? Ou klat partou? Me li res zis pou met enn bonm dan Lasanble la, mem enn bonm piante, ale. Ki ti ete sa? Ou ena bann instans, al Lil Moris pou azir. Personn pa ti expect sa. Personn pa ti expect sa. E donk, se pa, mem si ou ti anvi panse dan enn vis de prosedir, ou gagn drwa panse dan enn vis de prosedir. Ou gagn drwa gagn move konsey legal avek ou bann dimoun. Ou gagn drwa sa. Me ou ena enn sistem, enn prosedir pou fer, ou pa rod defons partou. Mintnan, e sirtou, mwa mo kone ki ena bann, parski mo'nn diskit avek Adrien avan li nome, ki li anvi fer, e mwa mo dir li fer nou enn gran oner ki finn aksepte sa pos la. Mo bizin dir ki odebi li refize, hein. Odebi li refize. E sa ki mo santi mwa inpe koupab, mo dir non, li bon pou leparti, li bon pou twa mem, aksepte. Me odebi li refize. E ki mo kone li pou enn zenn o komann, ki fer oner a lapopilasion e ki pou amenn, mo espere, lintelizans artifisiel. Ou kone ki lintelizans artifisiel azordi, enn diskour ki ou fer an angle, a la segonn pre, li tradir li an kreol, ou met li lor lekran. A la segonn pre, ou gagn subtitle an kreol, segonn pre. Ena telman de soz a fer, e nou espere ki li pou fer li dan le pli gran respe pou lakonstitision e montre vizion PMSD pou aprofondir lademokrasi. Se sa ki MMM per. Se sa ki Parti Travayis per. Mintnan donk, bann rezon bidon. Seki finn fer zedi, se exakteman, vir bien zorey bann opozision, se exakteman prosedir ki finn fer an 87, kan finn ranplas Misie Daby, linn demisione Deputy Speaker, inn chair, me kan inn ranplase, se nouvo, se Clark ki finn chair kan Sitaram inn rantre. Me sa 87, sa sete sou Anerood Jugnauth. Me ki'nn ariv Navin Ramgoolam? Kan li ariv dezene, li bliye seki linn manze breakfast. An 96, pa limem ki fer mem prosedir exakteman pou appoint Sir Ramesh Jeewoolall? Sipoze kan MMM ale, mem prosedir avek Le Clark. E sa lepok la. Donk, mo pa tronp mwa, se mo papa ki lider lopozision. Papa. E papa gagn loner, ladesans, limem segonn lamosion de Navin Ramgoolam. Sa, se enn om deta. Limem li segonn lamosion de Navin Ramgoolam pou nom Jeewoolall. Se sa le respe ki ou ena anver enn speaker. E an 2012, kan nom Misie Peeroo, ankor enn fwa Navin Ramgoolam, mem prosedir ankor. Erezman ridikil pa, ne tue pas. Mem prosedir ankor, al verifie dan Hansard, nou verifie, bon, mo koz ar ou la. Mem prosedir ankor. Donk, seki mo bizin dir. Donk, sa se nominasion. Sa se enn fo deba, pe amenn tou dimoun dan enn get lot kote, alor ki bizin get lavenir de la demokrasi a Moris e lavenir di parlman e de lespas demokratik ki reprezant le parlman. Mintnan, ena trwa depite ki finn sispann, se pa kat depite, mo pa rapel mo mem. Telman bann la inn sispann. Ena enn sit Lasanble Nasional. Get sit la, li la. Ena enn sit Lasanble Nasional ki zis bann depite gagn akse. Anfin, ki tou bann depite gagn akse, antouka, ki pa bann clerk osi. Ala sit la, li la. Kan ou pez lor sa sit la, dizon mo vot order paper la, mo gagn order paper la, la. Mo gagn order paper la. Mo gagn order paper la. Mo gagn order paper la. Pa pe pran, on dire, lontan, kouma enn rider, vroum, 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 inn kit lakaz, sa napli fer sa. Napli fer, vroum, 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 li ale, li kit lakaz, Misie Duval, ala ou let. Pa fer sa. Azordi, tout est, kouma nou apel sa? Digitalize. Ok? Tout est digitalize. E li dir koumsa. Vinn dir, swadizan, zot gagn linvitasion. Mem si enn lerer ti arive, zot gagn linvitasion. Pa'nn arive. Me ou ariv lor laport, bonom inn ariv enn maryaz, inn tronp maryaz. Ariv enn laport, dimoun dir, "Non, misie, pa sa maryaz la, sa, ou pa invite," ki ou defons partou, rantre. Oubien dir, "Ok, sorry, mo pa invite, mo ale." Parski mo dir enn zafer, e sa le pli grav ki mo pou koze azordi. Rod defons enn laport parlman pou rantre, se enn zafer extrememan grav e pinisab. E pinisab severman. Severman. Get ki'nn arive dan lezot pei la, se bann depite ki'nn sispann. Ki lexanp ou pe donn lezot pei? Si demin ena enn mob ki'nn deside li pa pe dakor tel lalwa, li anvi vinn defons osi parlman, ki pou fer lerla? Get ki'nn arive o Kenya lemwa dernie. O Kenya lemwa dernie, 19 dimoun mor. 19 personn tie par bal kan lapolis defann le parlman. La, lemwa dernie. Ki'nn arive Brezil an 2023 zanvie. Enn lafoul defons parlman Brezil. 1400 arestasion, 84 dimoun mor, blese. 750 milion roupi dega. E nou tou kone ki'nn arive avek Trump Congress, an Kongre Lamerik. Ou rod defons enn laport parlman, extrememan grav, ou pe les anpes dimoun rantre, depite rantre, bann vwayou, se sa bann dimoun ki anvi demin. E ou rapel, se pa lapremier fwa ki'nn arive, mo pou dir, e mwa, mo tris kan mo trouv Richard Duval, mo pou dir kifer. Parski pa lapremier fwa, rapel, ti anpes Gaëtan Duval rantre an 82, bizin pas par twalet, ti pa kabine par deryer pou rantre. 82. Me ena pli resan, an 91, an septam 91, apre eleksion pe apel parlman, Gaëtan Duval, li best loser. Li akote, asiz akote de Navin Ramgoolam. Al get Hansard. Telman zot insilte li, gro gro zong, mo pa kapav repete. E se alavey, se an oktob, alavey so 61em aniverser. Papa adoptif de Richard Duval. Papa adoptif de Richard Duval. Zour li telman, telman. Li pa kapav tini, li rant dan so biro, misie, bann dok sa ti la osi. Li ekrir so let demision, sasan ki se mwa ki pe ranplas li. sasan ki se mwa ki fer parti, sasan ki li pa kapav, a so laz, gagn sa kalite insilt la. Sa se listwar. E azordi, le petit-fils de Sir Gaëtan Duval, zot rod fer mem zafer avek li. Leker fer mal kan ou trouv sa. E kisannla pe donn zot koudme? Leker fer mal. Mwa osi, mo kapav rant dan boukou detay dan mo lavi, hein, me mo pa pou rantre. Mintnan, lalians. Mo pran tou size. Pa pou ena kestion pou poze taler. Lalians. À notre surprise totale, Pravind Jugnauth pa finn met okenn kondision. Mo fer serman lor latet Adrien mem. Pa met okenn kondision nominasion Adrien Duval kom Speaker. Sa finn sirprann nou boukou dan PMSD. Nou ti kalkile, ti pou dir nou sa, me get sa, get sa, get sa. Pa ena okenn kondision. Ni kondision dalians, ni kondision de negosiasion, ni kondision kouma li pou travay. Parski linn zwenn Adrien osi lavey. Pena okenn kondision. Nou bizin dir osi, ena sa koze, mo rapel sa koze la, mo bizin dir li, mo pran enn sitasion de Corneille. Nou tou isi, si zot fer literatir, sa la, Le Cid, sa pies de teat Le Cid la, ki Corneille dir? Li dir, "Pour les âmes bien nées, la valeur n'attend pas le nombre des années." Setadir bann dimoun ki kapab, pena laz pou zot. Sa ki li ve dir. Mo reformil li mintnan pou zot. Pour le PMSD, la valeur n'attend pas le nombre de députés. Pour le PMSD, la valeur n'attend pas le nombre de... Nou kat depite nou ena, kat malere depite. Paul Bérenger, donn mwa lider lopozision. E kat malere depite, inkli mwa mem la. Kont sipa 24 sipa ki ete antou dan lopozision. Kifer? Parski kalkile noumem meyer pou fer sa travay la. Ek de depite azordi, parski le tor ki Navin Ramgoolam inn rod fer Parti Morisien. Mo vinn lor la. Ek de depite azordi. Zot ti krwar nou mor. Ek de depite, nou vinn azordi, enn de nou manm ki'nn retir li mintnan des instances, finn prezidan Lasanble Nasional. La valeur n'attend pas le nombre de députés. Mo espere Corneille pa pou anmerde kan mo sanz, mo sanz. E se pa sante Corneille sa, hein? Non, je vais quoi. Bon, mintnan, nou ariv lor bann ipokrit. Ena enn dimoun ki ena 23 ka de money laundering avek soupson de koripsion, totalizan 220 milion, seki inn gagne 220 milion dan kof, dan valiz, pe trenn trene dan so lasam a kouse. Sa misie la apel Navinchandra Ramgoolam. E sa Navin Ramgoolam la, so kes pa lapolis li, hein. Se pa lapolis ki pe insiste pou pourswiv Ramgoolam. Se DPP, se direkter pourswit piblik ki pe insiste. Deziem direkter pourswit piblik ki pe insiste. Ti ena misie Boolell avan, misie Ahmine mintnan. E kouma enn tou avoka kone kouma eski enn DPP desid pou pourswiv enn dimoun? Li get tou prev ki ena. Li dir, eski bann prev la sifizan pou mo kapav secure enn conviction, pou mo kapav gagn enn guilty verdict? Sa kan li gete. Se tou ki li gete. Li gete, ena ase prev la, wi ou non? Si ena ase prev, lerla li devwar di DPP amenn sa devan leziz. E leziz va deside. Me li, li bizin fer enn premie assessment pou gete si pa ena sifizaman prev. Mo pa konn dosie misie Ramgoolam. Mo konn inpe bann zistwar, mo kapav rakonte pli tar kot mo panse larzan sorti. E pli tar nou kapav koz sa bann zafer la. Me se sa ki DPP pou gete. E sa mem moman ki li pe gagn problem la, so vwazin pe mok de li, pe riy de li, pe sikann li, pe akiz li. Nou, PMSD, nou dan gouvernman. Nou pa'nn dir enn mo al rode pou kritik Navin Ramgoolam. Nou dan gouvernman avek MSM, nou pa dir enn mo pou atak misie Navin Ramgoolam. Sa, se lamitie ki nou ti ena avek Parti Travayis. Not sa bien. Mintnan, misie Ajay Gunness, li. Ajay Gunness, sekreter zeneral MMM. Me ki ariv li, li? Li, le 9 zanvie, li ankor pe amize li, 9 zanvie 2023. Li pa gagn tase, li pa gagn case drunken driving, Refusal to give blood test. Li sove tou. Me sa, Misie Bérenger pa trouve, parski devan mwa, Misie Bérenger a maintes reprises finn insiste pou Ajay Gunness gagn tiket. Dan Curepipe. A maintes reprises, Navin Ramgoolam inn refize. Zot kone apre ziska resaman, la mo krwar inn regle. Refize devan mwa. Misie Bérenger kas lalians tou. Selman pa ti piblik. Apre refer, apre enn semenn, abitie kasie refer tou le 10 zour. Me, koumsa. Me kalite de pwa, de mezir ou kapav ena? Kalite de pwa, de mezir pou sekreter zeneral? E, de tout fason, zot pe dir sa lor Adrien. Me Adrien ti pe gagn tiket, li. Avek travay SMMM. Me kifer pa ti lev sa tout sa lepok la? Kifer pa ti lev sa bann zafer sa lepok la? Tou tro boukou ipokrit. Lapres bizin, lapopilasion bizin servi zot lespri. E Misie Khushal Lobine, finn bien mesan li osi. Misie Khushal Lobine. Pa kone si pa so kes larzan, si pa so kont ankor bloke, mo sipoze, pa kone ki linn fer. Enn depite so kont bloke. Me se enn doub transfiz, Misie Lobine. Doub transfiz, li. Li finn kite, se pa inn sase di Parti Travayis, ki fer? Ki fer Misie Lobine, kouzin Misie Ramgoolam, inn kit Parti Travayis? Akoz so lavi prive. Mo pa pou koz so lavi prive isi. Mem zot poz mwa kestion. Pitan kitfwa. Me akoz so lavi prive ki linn kit laba. Ki Navin Ramgoolam inn gagn problem ar li. Inn vinn kot nou, li refer pa mwa. Fode pa bliye sa bann zafer la. Pa fer ipokrit ar dimoun. Pa deklar sin kan se bann malprop. Donk, nou pou reget sa bann zafer la. E li fer mwa boukou de mal pou koz sa bann zafer osi avek lapres, hein. Li pa ditou dan mo karakter fer sa. Li pa ditou dan mo karakter. Zame dan mo lexistans, amwin vreman ou exazere, ou depas tou sa, tou. E kouma mo dir, Adrien pa ti keen pou pran sa job la. Mo'nn sigzer li, mo'nn kouraz li, e azordi, si dimoun vinn sali li, zot pou gagn zafer ek mwa, Xavier Duval. E fer bien atansion, 4 an edmi mo'nn manze, bwar avek sa bann la. Mwa mo'nn manze, zot, zot inn bwar. 4 an edmi mo'nn manze, bwar avek sa bann la. Demann Nando, Nando pou dir. 4 an edmi mo'nn manze, zot, zot inn bwar. Pa vinn ar mwa, tou zot sekre pou sorti. Parski mo pa tolere sa kalite ipokrizi la, sa kalite mesanste, sirtou anver mo fis. Pa pou tolere li, zot pou gagn zafer direkteman ar mwa. Pa pou ena nanye ki pa pou tabou pou mwa. Fer bien atansion. Sa bann move dimoun la. Ok? 4 an edmi. Ok? E zot pe koz lalians. Me kisannla ti fer lalians dan ledo Parti Morisien? Mwa, mo enn minis de finans. Mo pe amenn bidze. Li pe al koze kat born dan lakaz etaz kot Hillcrest. Toule de zour avek Misie Bérenger, ek Misie Ramgoolam pe koze, ki mem pou bez mwa, ankouraz Sikwenn fer so malelve. Se 2014. An 2011, kan MSM kit lepouvwar, pena mazorite travayis. Al tcheke, pena mazorite travayis. Se sa de depite PMSD la ki fer ladiferans. E depi Larzantinn, mo krwar mo ti ete, mo ti minis Lintegrasion Sosial, mo'nn fer telefone Beebeejan Ramgoolam pa ti Moris, fer telefone misie, dir ninport ki sirkonstans, PMSD pou soutenir Parti Travayis, pa pou les zot tonbe. Sa kalite led la nou donn zot. E azordi, zot rode, zot pa'nn resi detrir, zot rode fer ditor di PMSD, nou pa merit sa. Gagn drwa kas enn lalians. Ou gagn drwa kas enn lalians. Me ou pa al agres dimoun la. Sa manier inn agres nou la. Mintnan donk, eski zot pou retourn parlman ou non, oubien zot pou swazir bann rezon bankal, mo pa kapav dir ou. E sa bann ki sispann la, li pa'nn sispann par Speaker, zot sispann par Leader of the House, Pravind Jugnauth. Se ali deside ki pou ariv zot. Mintnan, o nivo sitiasion legal, mo krwar sa inn sort out, zot inn gagn onte ar sa. Mintnan, konsernan le sitting arrangement, aparaman mo deranz Misie Bérenger, pa kapav asiz kot li, parski li propriyeter parlman li. Mo krwar li gagn fobi mintnan. Li ena plizier fobi. Mo ena fobi mintnan, li pa kapav trouv mwa deryer. Pourtan mo'nn asize manze bwar ar li 4 an edmi. Azordi li pa kapav trouv mwa deryer. Me li kapav bouze. Mo pa, Speaker ki deside. Me ki obzeksion nou kapav ena si anvi bouze al asiz kot Misie Boolell ki li pa kontan ditou? ki li boykot toulezour so bann, pandan kat sesion, li finn boykot so bann PNQ. Al tcheke, zot trouv figir Moustas dan sa, pandan PNQ. Li pa la. Mwa, mo bann PNQ toultan li ti vini. Sof enn dernie fwa. Li, kat PNQ, Arvind, li pa'nn vini. Linn fer enn afron Arvind. Me kifer li pa al asiz kot Arvind? Li kapav swazir ninport plas ki le, ki okipe par bann depite travayis MMM. Me mwa, mo pa dispoze bouze, amwin Speaker bouz mwa, me mo pa dispoze bouze. Mintnan, konsernan lalians, mo redir, ena de blok politik, enn blok politik travayis MMM, lot blok politik le gouvernman. Nou pou gete an tan e lie, pena okenn negosiasion an kour. Mo pa kone kan eleksion, sipa, mo pa paret eleksion pou demin, me mo pena okenn negosiasion an kour avek personn, e nou pou gete si bann kondision prealab reynir, si bann preokipasion di PMSD reynir pou permet enn koalision d'une façon ou d'une autre. E se sa la, osi kler, net ki sa. Biensir, kouma tou parti politik, nou swete enn zour partisip dan gouvernman. Me kel le bi? Le bi, se ki Moris res enn plezir. Sa ti nou slogan, Moris est un plaisir. Nou anvi ki Moris est un plaisir vinn enn vre slogan pou sak Morisien dan les quatre coins de l'île. E nou zafer, se kwa? Nou slogan, se kwa? Sa Moris est un plaisir, se slogan pou lepei. Pou PMSD, se te rezilta lor rezilta. E mo donn garanti, zour ki PMSD dan gouvernman, ou pou gagn rezilta lor rezilta parey e kapav fer nou konfians. Vwala donk seki mo ti ena pou dir. Mo pena plis ki sa pou dir, sof ki pou mwa, lepizod de zedi, televize live, inn montre klerman ki travayis MMM pa kapav les zot gouverne dan sa pei la. Parey kouma nou lexperyans nou gagn dan lepase ar zot, mem zafer pou arive si zame zot gagn eleksion. Mersi boukou. Mintnan, de kestion ki la. Bann kondision prealab, li koni. Hein, depi tou sa tan, nou dir nou bann preokipasion pou li. Li koni. Li enn long zafer, nou pou get li, me li koni. Seki nou kontan sir lademokrasi, sir law and order, sir tou, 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 tou. Lasemenn dernier, ti met enn post, le Speaker, wi, Sancourt, ki seksi, ki kelke zour apre, li demisione, e answit, Mo anvi kone, pa mo met enn lot post set semenn si. Non, non. Pou mwa, mo panse, mo pe parl pou tou Morisien, tou zournalis, kan dir ki sa sesion de mardi davan la, finn exekrab, inakseptab. E mo met sa koumsa. Mo pa anvi ofans personn, mo zis dir ki napli kapav siporte sa kalite la. Se tou. Apre, finn gagn, mo panse, pa zis mwa, me boukou dimoun finn gagn mem reaksion ki mwa. E sa finn amenn lezevennman ki sa finn amene. Taler, ou dir ena 43 depite, pa 45. Mwa, mo trouv 43. Setadir, prezidan dan lopozision, parski ena... Non, non, ki avoir... Mo pa'nn tande. Kot lapel la? Mo pa'nn tande. Mo pa'nn tande. Non, non, pa, an tou ka, a mwa zame. A mwa zame. E pa kestion, hein. E pa kestion. Pa kestion. Sa mo dir ou la, mwa ki vinn, pa kestion. Eleksion, se enn zafer, me rant dan gouvernman, pa kestion. Mem ziska lafin, ziska parlman disout? Non, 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 definitivman pa. Mo bien kot mo ete la. Mo bann kamarad, bien la. Avan ki Avenir aksepte le pos, ki Avenir finn vinn Premie Minis, pa finn ena enn ti kondision? Non, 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 donn ou parol. Mwa, mo'nn sirpri. Me sa pa interprete kouma dir ki zot pou vinn dan lalians, pou vinn dan lalians. Ou bizin demann kestion, ou sirtou bien konekte. Non, mo pa kone. Mwa, mo dir lefe. E se tou a son oner, mo bizin dir, hein? Mo bizin lefe kouma li ete. Kapav dimoun pou sirpri. Nou mem nou finn sirpri. Demann dok. Nou mem nou finn sirpri. Lefet ki bann la finn swazir, pa zis enn manm di PMSD, pa zis enn zenn, me enn kandida eleksion, dernie eleksion, ki isi de lapopilasion zeneral, premie fwa arive dan Lasanble. Enn komanter lor sa? Nou pa normalman pran bann dosie kominotaris, hein? Me mwa, mo kalkile ki se enn gran oner pou le PMSD, pou lafami e pou tou lemonn a Lil Moris. Bann zenn osi. Apre, yer ou bann ansien partner. Ayo, mo'nn bliye enn zafer, hein. Ekout, ekout, ekout. Mo'nn bliye enn ti bout inportan. Dan mo pe sot sote, mo'nn bliye welcome bann nouvo, nou pa fer li toultan, me se enn okazion. Nou ena bann nouvo aderan, nou ti a kontan welcome Dokter Abbas, ki sirzien estetik, spesialis dan le diabet, taler kapav koz ar li. Nou ti a kontan welcome Misie Gino Juste, ki antreprener, Misie Hitesh Sitoel, avoka, Misie Youssouf Yann Mohamed, avoka, e Misie Kavish Dani, antreprener. Me sa, se enn, nou pa toultan dir, se enn moman pou dir li, me nou pa toultan dir. Nou ena boukou, boukou, boukou de nouvo aderan. Boukou, boukou, boukou. Ou mem ti pou sirpri. E mo bizin dir osi, mo remersie de santenn de Morisien. Boukou, mo pa konn zot direkteman, ki finn anvoy bann mesaz, bann mesaz de felisitasion a mwa, e osi mo sipoze a Adrien. Ti a kontan dir li sa, hein? E osi exprim boukou ladan. Exprim zot dezarwa dan manier ki bann la finn insilte enn zenn garson. Nou bizin get li, bann gagn letan ek sa bann lager la. Nou bizin get li enn kou. Non, get sa, li pa enn kestion. Non. Me si ou krwar ki lamanier zot finn insilte mo garson la, ki mo nek pou les sa pase, me ki, ou ti pou fer sa, ou? Demann, si pa Misie Bérenger ti pou aksepte sa arive. Mintnan, zot pe dir lalians papa piti, sa osi mo'nn bliye. Bon, dir mwa. Lalians papa piti, be, Shakeel Mohamed pa laba li. Arvin Boolell pa laba li. Tifi, Anquetil pa laba, Uteem pa laba, David pa laba, e mo bizin dir enn zafer. Joanna, ha. E mo bizin dir enn zafer. Tou, apar Joanna, pe fer enn extrememan bon travay. Mo pa enn dimoun parti pri, mwa, hein. Mo dir li piblikman, note. Tou sa bann depite mo'nn site la, se bann zanfan de politisien. Zot pe fer enn extrememan bon travay. Be kifer mo garson pa kapav fer enn bon travay? Ki pa bon ek mo garson pou li fer enn bon travay? Tou sa la, zot la. Mintnan, mo dir, mwa ek Pravind Jugnauth fer papa piti. Me ena Navin Ramgoolam avek Bérenger, zot pe fer alians papa tifi. Reflesi li. Atansion, wi, wi, alians papa tifi. Non, pou lager, nou konn lager, hein? Pa gagn zafer ek mwa la, pa gagn zafer personn dot. Fer bien atansion. Donk, tou sa bann la, yer li'nn dir papa piti, pa anvi mesan. Me, tou sa bann la, zot oke zot. Zis mo garson pa gagn drwa. E ou la? E twa, to bizin mwa mintnan les laport ouver? Non. Twa, non, gete, an tan e lie. Ena boukou opsion dan lavi. Ou ti kone, Adrien pou vinn speaker azordi? Alor, kifer nou bizin al rod predir lavenir? Ena dot kestion? Bann rankont avek Bellecour e Bruno Lorette, kot inn arive, hein? Nou zwenn, sete boukou pli amikal, korek, mo panse, mwa, a vre dir, hein, ninport kisannla dir ti a kontan zwenn, mo touzour aksepte. Zame mo'nn refize. Ena dimoun ti bien ankoler, hein, dan lepase. Kan mo ti zwenn Bellecour, mo rapel enn kamarad ti bien, bien ankoler, Rosil, dan enn lot parti, me mo'nn zwenn, me li anvi zwenn mwa, ki mo pou fer? Zwenn. Ou pa pou siez o parlman, ou garson pou speaker, li pli fasil pou parl ou speaker? Hein. Non. Se pou sa osi ki ou'nn trouve mo gagn boukou de retenu kan gagn zedi. Parski mo pa anvi mo garson met mwa mem deor. Donk, mo pou fer extra atansion ki mo pa upset personn. Mo pa abitie osi, hein? Mo bizin dir, hein? Mo pa abitie. Mo pe dir ki fode pa donn le post de speaker a enn depite, anfin, enn kandida bati, dakor avek sa? Lefe Nou kone, mo krwar Adrien inn perdi par 150 vwa. Mo kone dan ki kondision. Me Navin Ramgoolam perdi, li pa konbien vwa? Me ki kondision li pe dir li? Dir mwa ki kondision, li pa tande kan li koze, so zorey pa tande. Me li, ki manier li pe dir li inn kokin kot li? Mo pe dir inn kokin kot Adrien, me inn kokin kot li. E kan li ti pe dir inn kokin, ni mwa ni Bérenger, zame pa ti dakor li ki inn kokin. Selman li ti pe fors nou sa fer konferans de pres. Personn pa ti dakor ki inn kokin. Fer serman. Me inn perdi par 150 vwa. Se 75 dimoun ki inn vot enn kote. Pa kone ki kondision bann dimoun inn vote koumsa. Fode pa nou egzazere. Hein? San kwa nou dir enn kandida bati, defwa pa ti kapav aspir o pos de Premie Minis pou zot. Non, mo pa pou koz sa. Ase, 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 ase. Ase, non, non, ase. Ase. Ase, ase la. Okontrer, mo, eskiz mwa si kelkefwa mo inpe emosionel lor sa zafer la. Me mo pe reazir bann atak du jamais vu. Kifer ankor Misie Prayag e Misie Purioo inn azir? Se de atak zame vi kont enn Speaker, sa. Zame vi dan listwar Moris, pa finn gagne sa. Se sa ki upset mwa azordi. Mo pa pou refer li, hein, amwin vreman zot kontigne. Sa ki upset mwa. Zame vi sa. Enn Speaker, se katriem personalite de Leta. Pa fer bann zafer koumsa. Me se pa lefe ki Adrien Duval ti dan PMSD ou ti dan lopozision, lefe ki le Speaker est un membre de l'opposition, kan zeneralman, se Se pa sa ki zot pe dir, zot. Se pa sa ki zot pe dir. Zot pe dir enn ta lot zafer. Ok? Hey, Misie Omer, donn li mo bonzour. Le Parti Travayis pe esey amadwe le PMSD. Les, mo krwar nou ase kestion. Non, se sa bann zafer la. To, mo pa manier ale, mo pa manier al koz sa bann zafer la. Fode vreman ou finn ofans mwa, pou mo prezant eskiz dayer, ki azordi mo finn inpe ankoler ek sa bann la. Tou seki mo kone pandan 4 an, mo gard pou mwa. Me si dimoun panse ki zot kapav dir ninport kwa, difam ninport kisannla, san gagn le retour manivel, sa pa pou ena ar mwa. Si enn zour ou anvi konn sa, be les zot kontigne, ou a konn plis de detay. Me pou linstan, azordi, mo preske koz, preske 1 er tan. Mo remersie zot boukou pou zot latansion. Mersi.